Il était une fois dans une vaste savane ensoleillée, un jeune lion nommé Léo. Contrairement aux autres lions du troupeau, Léo avait un secret bien gardé. Bien qu'il fût déjà grand et fort, Léo avait peur de rugir. Chaque fois qu'il ouvrait la bouche pour essayer, il se souvenait de l'histoire épouvantable que lui avait racontée un vieux hibou drôlement sage. Un soir, alors que le soleil peignait le ciel de ses couleurs orangées, Léo se promenait près de la mare aux grenouilles. Les grenouilles chantaient leur symphonie du soir, et les oiseaux retournaient à leur nid. Mais Léo n'écoutait rien de tout cela. Il se concentrait sur son problème, se demandant pourquoi tous les autres lions semblaient si à l'aise avec leur rugissement. Soudain, une petite créature apparut devant lui. C'était Rafou, un raton laveur espiègle aux yeux grands et pétillants. « Bonjour, Léo » dit Rafou en sautillant avec enthousiasme. « Pourquoi sembles-tu si triste » Léo soupira, ses grands yeux ambrés trahissant son anxiété. « Oh, Rafou, je suis le seul lion de la savane qui ne sait pas rugir. J'ai si peur que tout le monde se moque de moi. » Rafou frappa ses petites mains ensemble. « Ne t'inquiète pas, Léo. Pourquoi ne viendrais-tu pas avec moi rencontrer Olympe la chouette? Elle sait toujours quoi faire. » Curieux mais hésitant, Léo suivit Rafou à travers la savane. En chemin, ils furent rejoints par Zizi la girafe au long cou et Félix le flamant rose, qui marchaient en rythme sur leurs longues jambes fines. Zizi inclina sa tête avec un sourire amical et Félix fit claquer son bec en signe de bonjour. Quand ils atteignirent le grand arbre où Olympe restait perché, Léo était nerveux. Olympe, avec ses yeux aussi grands que des soucoupes, regardait Léo avec bienveillance. « Bonjour, Léo, dit-elle de sa voix douce. Rafou m'a dit que tu avais besoin d'aide pour ton rugissement. » Léo hocha timidement la tête. « Oui, Olympe. J'aimerais rugir sans avoir peur. » Olympe hocha doucement ses plumes. « Le rugissement, cher Léo, vient du cœur. Cela montre ton courage et ta force. Mais il faut d'abord que tu crois en toi-même. Essayons ensemble. » Soudain environné par ses amis, Léo ferma les yeux et respira profondément. Rafou lui murmura des encouragements, Izzy tapotait le sol avec sa patte massive, et Félix battait des ailes doucement. Léo sentit une chaleur dans son cœur, une sensation de force. Finalement, il ouvrit sa bouche, un puissant rugissement résonna à travers la savane. Tous les animaux applaudirent et trépignèrent de joie. Léo venait de rugir pour la première fois sans aucune peur. Depuis ce jour, il devint connu pour son rugissement aussi impressionnant que son cœur courageux. Et dans cette savane pleine de couleurs éclatantes, Léo comprit l'importance de croire en soi et de toujours écouter la voix de son cœur.